Bon bini na Mensahe di Dia. E tema anual Intimidat ku Dios den e lugá sekreto, Mi ta yama mi pueblo for di aktuashon públiko pa un enkuentro privá. E seri semanal ta Fruta di Intimidat. I e palabra ku nos a skohe awe ta lus. I e teksto di Beibel ta saká for di Mateo sinku dieseis. Laga boso lus bria dilanti di hende, pa nan por mira boso bon obranan i glorifiká boso Tata ku ta den shelu. E palabra original pa lus den griego ta fos. E nifikashon ta lus, klaridat, e kos ku ta tapa skuridat i revelá e bèrdat. Dios no a pone bo lus pa keda skondí. E ta yama bo pa bria den un mundu ku mester di speransa. Lus no tin ku grita pa yena un kamber. E simplemente ta bria. Asina tambe ta ku un bida ku ta biba den intimidat ku Dios. Bo presensia por trese pas, speransa i kurashi sin hopi palabra. Hopi hende ta lesa Beibel pa medio di bo bida. Nan ta wak kon bo ta papia, kon bo ta trata ku hende, kon bo ta reakshoná i kon bo ta biba. Ora bo ta permanesé den Kristu, su lus ta bria dor di bo. Lus no ta bria pa atraé atenshon na su mes. Lus ta mustra e kaminda. Asina tambe nos bida mester dirigí hende no na nos, sino na Hesus. Esaki ta e fruta di intimidat. Ki akshon nos por tuma awe? Puntra bo mes, Mi lus ta dirigí hende na Hesus òf na mi mes? Buska un oportunidat awe pa mustra e amor di Kristu ku un palabra di ánimo, un akto di bondat òf un gesto di pordon. Laga bo lus bria den un manera natural. Laga nos hasi e orashon aki. Señor, danki pa bo lus ku a iluminá mi bida. Yuda mi pa biba den un manera ku otro por mira bo dor di mi. Laga mi palabranan, mi aktitut i mi obranan trese gloria na bo. Laga mi no buska mi mes, pero laga Hesus bria den mi. Den nomber di Hesus, amen. E frase di dia ta, E lus ku ta bria mas fuerte no ta e lus ku ta buska atenshon, sino e lus ku ta reflehá Kristu. Lus. Ami ta Silvana Angeli i esaki tabata otro mensahe di dia. Dios bendiciona bo i laga nos bisa te mañan cu poder di Dios.